pentra enwog gyda'r enw hira yn Ewrop. Ardal sydd wedi lleoli ar bwys y Fenai a sydd ddim yn bell o bontydd enwoca Cymru gyda'i lleoliadau iconig a'i hanes cyfoethog. Gadewch i ni edrych yn agosach ar ei hanes gyda thigolion ifanc y pentra arbennig yma. Helo! Da ni o ysgol gynradd Llanfairpwll. Psst, dydw i awr ia? Da ni o ysgol gynradd Llanfairpwll Gwyngyll go gyrrwch Wydrodrych Sant Cecilia go go go. Dewch efo ni am daith yr amgylch y pentra. I ddysgu mwy am hanes yr ardal, y bobl, yr adeiladau ac yr llefydd mwy iconig yn yr ardal. Be am ddechrau gyda hanes cyn-athro sydd yn wreiddiol o'r pentra ac sydd efo hanes eitha diddorol i'w rannu. Fydd sgwrs gyntaf ni efo Gwyn Mor Parry yn sôn am y clwb folio. Be sy'n bwysig am y le yma? Wel, mae hwn yn lecyn hanesyddol iawn oherwydd ar noswaith Mawrth 13, bore cynnar Mawrth 14, 1941, syrthiodd fom ar y safle yma. Fe syrthwyd 8 o fomiau yn yr ardal i gyd. Ath un drwy do tŷ i fyny lôn fan hyn. Ath un ar yr rhandiroedd uwch i fyny, a nifer mewn ceia ochr arall i orsaf rheilffordd Llanfairpwll. Ac yn fan hyn, syrthwyd bom, a doedd y clwb dim ond wedi agor ers rhyw chydig blynyddoedd, ac oedd gau o'i lawr yn gyfan gwbl. Oedd pobl yn meddwl na'r bwriad yr bomwyr oedd i ysgafnhau ei baich oherwydd oedden nhw wedi bod yn bomio porthladd mawr Lerpwl. Ac yn troi rwan i fynd yn ôl i'r Almaen ac i fynd yn ôl yn gyflymach roedden nhw'n gollwng y bomiau o ganddyn nhw ar ôl. Dyna lot yn meddwl. Ond mae'r hanesydd lleol, Gerwyn James, o'r farn bod y bomio yn fwriadol. Be ydych chi'n meddwl oedden nhw'n trio bomio? Dwi'n meddwl oedd nhw'n trio fydda bomio'r bontydd. Cywir, y pontydd. Pont Britannia a Pont Menai. A sa hynny wedi digwydd, mi fysa yna broblem mawr yn yr ardal, ac yn enwedig y cysylltiad rhwng y tir mawr a'r Iwerddon. Yn amlwg gafodd yr rhyfel effaith ar bentra bychan Llanfairpwll, ac mae'r genod yn awyddus i ddarganfod mwy am hanes y cyfnod hwnnw. Rwan rydym yn mynd i gyfarfod dyn sydd hefo lot o hanes am y pentref. Beth ydych chi'n cofio am yr ail ryfel byd? Dwi'n cofio sbel, oedd un amser go nyrus i ddweud y gwir yn y pentra. Oedd a godi arian mawr ar gyfer y rhyfel fatha Wings for Victory, Dig for Victory, Salute the Soldier, a processions mawr yn mynd trwy'r pentra. Be arall oedd amser oedd milwyr o gwmpas yma. Oedd ar ein Plas Llanfair lle mae'r Indifad, da chi'n alw o wan, ia, Indifad, a Plas Newydd, a lle o Aberbraint. Dwi'n cofio adag oedd yr Americans yma, oedd a dyn mawr, oedd a heavyweight champion of the world, Joe Louis.
Ac yn ddod a fel dod i bisitio'r troops o le nhw'n deud amser hynny. A fydd oedd atan ni fel hogia ac yn sgwyd llaw yn ei gyd. Diwrnod mawr yn ei hanes ni. A felly roedd i chi oedd y pentra yma wedi newid cymaint y syni. Ar ôl y rhyfel, yr ail rhyfel, ar ei pentra newid yn eithriadol. Ar ei development. Mae pentra yma beth bynnag, mae'n siŵr bod o'n bedair gwaith mwy na oedd amser hynny. Beth ydy'r drws tu ôl i'r cloc? O fanna mae y gwaith, yr injan fel pe mae hyd y movement fan nhw'n alw o Saesneg, lle mae'r gers i gyd yn felly wedyn. Mae yna o hwnna, mae'n gweithio am mynd i fyny y siaff mawr i top ac yn troi bob un gwynaf fel yn gwneud bat y glo. Yn fanna, da chi'n ei weindio fo a bob peth a felly. Ac yn ei setio'r amser a troi rawr bob peth felly. Da chi'n misio mynd i fyny'r cloc i wneud un byd. Mae bob peth yn y gwylod i chi dewr. A diawn te. Da chi'n gwybod y cof golwm di hirwa, mae'n swldiws da. Fel y cyfeiriodd Gwynfor ato ar ddechrau'r ffilm, mae Gerwyn James yn un o haneswyr lleol y pentra. Roedd y pimp eisiau clywed ei safbwynt o ar hanes ei pentra enwog. Da ni yn yr orsaf tren. Tybed pa hanes gawn ni fyma? Es pryd oedd y station fyma? Cwestiwn da. Mae'r orsaf di fod yma ers dros 170 o flynyddoedd, 1848. A dyna pryd wnaethon nhw adeiladu'r rheilffordd, a wedyn adeiladu'r orsaf i fynd hefo'r rheilffordd. Ond nid hwn ydy'r orsaf wreiddiol, hwn di'r un newydd. Achos oedd yr hen un wedi cael ei wneud allan o goed. A be ddigwyddodd un noson yn 1865, o'na dren yn dod i lawr ffordd hyn o Fangor, tren stêm. Rwan, da chi wedi bod ar dren stêm erioed? Naddo. Ac yn sydyn, mi nath yna sbarc nidio allan o'r tren stêm ar hyd yr adeilad ar dan. O hyn 10 o gloch y nos. Be da chi'n neud os chi rywle mynd ar dan? Ffonio 999. Wel, yn anffodus yn 1865, to na'm ffôn, to na'm 999. Felly be o rhaid nhw'n wneud, wnaethon nhw anfon rhywun i redag draw i Biwmaris sy'n ôl Injan Dan. Injan Dan efo ceffyl yn tynnu hi. Erbyn iddi gyrraedd yma, oedd y station wedi llosgi. Oedd y tân mor ofnadwy, oedden nhw'n gweld y tân yn Bangor. A dyna fo, 1865, dim station. A fydd nhw wedyn codi gorsaf newydd. Ond pobl oedd ar y tryna? Cwestiwn da. Na ci. Pan oedd yr station cynta yma, mi oedd tu ôl y fyncw yn hollol wahanol. O gynnwch chi dracs yn mynd i fewn tu cefn i'r rheilffordd. O na shedia yna, o na lefydd i gadw anifeiliad, o na bob math o bethau yna. A anifeiliad oedd yn defnyddio'r rheilffordd fwyaf. Gwartheg, defaid a moch. Oedd y ffermwyr i gyd yma'n hyn yn dod â nhw i'r orsaf, rhaid nhw ar y tryc ac oedden nhw'n mynd wedyn am dro i Lerpwl a Birmingham a Manceinion a Llundain. Mi oedd na lot fawr o bethau'n digwydd yn yr orsaf mewn stalwm. O gynnwch chi yr holl anifeiliad, y gwartheg yn cyrraedd, y defaid, y moch. A mi oedd na lot o bobl yn gweithio yma. Mi oedd gynnwch chi ddyn pwysig iawn yr enw'r gorsaf feistr, y station master. O na bobl yn gwerthu ticedi, o na bobl yn cario bagiau pobl, o na bobl yn gweithio yn yr iard ym Mwncw. A hwyrach ymlaen, da chi'n di gyfarfod un o'r bobl oedd yn gweithio yma.
Ar gyfer ein sgwrs olaf, mae'r plant yn barod i gwrdd ag un o drigolion hynaf Llanfair PG. Edward Hughes yn enw fi, maen nhw'n galw fi yn Ted yn lle yma. Dwi wedi cael yng ngeni yn Llanfair yma ers 93 o flynyddoedd yn ôl. Ac mwy na dim hollol a draws lôn i lle da ni rwan stesiwn Llanfair. Fi'n mynd i'r ysgol eglwys yn Llanfair yma. Sy yn ysgol eglwys Llanfair di hwn, efo y plant yr amser yna. Wedyn, oeddech chi'n gorfod aros yn yr ysgol nes o'ch chi'n 4 ar 10 oed, cyn cael madal. A wedyn, os o'n i'n dweud na rwla o gwmpas hanner y plant oedd yn ysgol yna. A wedyn, amser y rhyfal, oedden ni'n gorfod cerdded o'r ysgol i lawr i'r ysgol gyda chi rwan, ia. I fanna, gwrs yn fanna oedd y cantin. A wedyn y fanna oedden ni'n cael cinio. A wedyn, yn bodol nes oedden ni'n 4 ar 10 oed y madal. Ac yn ffodus iawn o cael gwaith job efo relwe yn Llanfair yma, fel junior porter yn stesiwn Llanfair yma. Beth pethau byddwch chi'n neud yn y station? Wel, dwi'n cofio'r Queen yn dod yma de. Oedd hi yma a cerdded dros y bont o lun chi. A mi oedd yna lle ma'n llawn o bobl de. Ac mi oedd nina'n gorfod mynd i'r pen draw o'r golwg o'n cw. A wedyn, oeddech chi'n gweld bob math o bobl. Dwi'n cofio'r amser pen oedd yna resi o bobl ar hyd y platfform y lun siom dar y tren de. Ac bod, methu mynd oedd y bus ryd y lôn. Doedd gynnwch chi'n chans i fynd efo bus. Oedd nhw'n llawn. Wedyn oedd nhw'n dod i fyma, wedyn mynd efo tren. Mae'n braf yn meddwl yn dôl amser pen oedd ni yr un oed ar genol bach ma wan. Oedd un amser mor braf. Swn i'n licio gweld y Cymru mae da ni wan yn newid mond am 2 awr i'r amser pen o'n i'r un oed â chi. Sa chi'n dychryn, sa chi weld o. Chi, to'na ddim Siglan Estate. To'na byd o'r stata yma. O'n i'n mynd i'r ysgol o fyma dros y pori cloc yma. A rownd y gongol fy'n cw. Wedyn, o'r wrth y capal Rhos y Gad ymlaen, tôn am tai wedyn. A wedyn, o'ch chi'n troi fyny lôn ti croes. Lôn gil o wedyn, o'r lein beli mae'r lein wencw. Dyna faint o lôn o'na. Na i car ni mynd i fyny i'r gil, a siwch yn ei hiniw. De? A wedyn, yna lot o bethau sa chi'n sydd wrth y modd a pobl iddyn cael gweld sydd oedd y pethau de. Atgofion melys sydd yn mynd i aros nid yn unig yng nghof y criw hun, ond rwan y feddyliau'r cenedlaethau iau, ac yn barod i'w rhannu ar genhedlaeth nesaf. A dyna ni, las ar Ein Hanes Ni, Llanfair. Naci, Llanfairpwll Gwyngyll go ger y chwydlogwyr San Cecilia go go go.